Nunca quisieron que me vieran. No en ese pasillo. No con ese vestido. No en ese momento. La puerta ya había empezado a cerrarse cuando di un paso adelante. Un segundo demasiado tarde. Una voz demasiado suave. Una verdad demasiado inoportuna para encajar en la narrativa que habían escrito. Se cerró con un crujido que sentí en los huesos, como el golpe sordo de un mazo en un tribunal donde no me habían citado. Pero yo había estado allí. Me quedé en ese pasillo forrado de terciopelo, con las manos temblorosas, bajo el peso de la carta que nunca debí entregar. Una carta sin sello ni título, solo la tinta de mi nombre, y la verdad que temían que lo desenredaría todo. Para cuando los guardias me vieron, ya era demasiado tarde. No era ni un huésped ni un prisionero, era su dama de compañía, la silenciosa, la que escuchaba cuando creían que no había nadie cerca, aquel que habían intentado olvidar tras puertas pulidas. Pero he aprendido que el silencio tiene una memoria más larga que cualquier pergamino real. El palacio de Alendor estaba más frío en primavera de lo que debería estar. Los tapices no calentaban las paredes. Los salones color de rosa aún conservaban el aliento del invierno. Y aunque los cortesanos vestían suaves sedas y tenían intenciones astutas, sentí la escarcha con más intensidad, como si nadie dijera mi nombre en voz alta. Yo era la ayuda, la sombra, la niña huérfana que debía su vida a la corona. Pero antes de ocultarme tras sus puertas, una vez bailé libremente por estos pasillos. Mi madre había sido dama de compañía de la reina Lavinia antes del incendio, antes de la guerra, antes de que los títulos se convirtieran en moneda de cambio y el silencio, el precio de la supervivencia. Ahora servía a la princesa Cerilda, la hija amada del reino, dispuesta a casarse con un hombre con canas en el cabello y sangre en las manos. El duque de Westmere, el doble de su edad, el triple de cruel. Dijeron que era por la paz, por la política, por el trono. Pero la paz nunca había olido a perfume que enmascara el miedo. Esa mañana tenía previsto entregar un collar, un colgante de zafiro engarzado en delicado oro, envuelto en terciopelo, adornaba el cuello de la princesa. Pero al entrar en sus aposentos, la encontré de pie junto a la ventana, con el collar olvidado y una carta en las manos. Ella no me miró. Ella solo dijo: «Te escribió, ¿no?» Me quedé paralizado. ¿Quién? No nos insultes a ambos, Nora. Su voz era firme, pero sus manos la delataban. Temblaban, como me habían temblado las mías la noche anterior, cuando encontré la carta escondida tras el tapiz de mi habitación. De él, príncipe Corwin. Aún no coronado, aún no roto, aún no se lo prometí a mi señora. No había respondido, no me había atrevido, pero había leído cada palabra. Te vi en el jardín y supe que el silencio ya no era seguro. Nunca te dejarán hablar. Pero yo siempre te he escuchado, incluso en el silencio. Encuéntrame, antes de que se cierre la puerta. No estaba firmado, pero no necesitaba firmarlo. Él fue el único que dejó espacio en sus palabras para las mías. Me escabullí mientras el palacio se preparaba para el anuncio del compromiso. El salón de baile se llenó de oro y mentiras. Recorrí los pasillos destinados a la servidumbre, aferrada a la carta como si fuera un pecado. Y entonces lo escuché. Una voz, baja y real, justo más allá de la alta puerta de madera de la antecámara. «Mi deber no está en duda», decía Corwin. «Pero si crees que atarme a ella borrará lo que ya se ha hecho». La voz del canciller interrumpió, aguda y pulida. «Lo que se ha hecho es irrelevante. Lo que lo que importa es lo que se hace». Me acerqué más. Levanté mi mano.
Abrí la boca, pero los guardias me cerraron la puerta en la cara. Me quedé allí, solo, con la carta pesada en la palma de mi mano, sin pronunciar mi nombre. Y el silencio gritó. Esa noche volví a mi habitación y encontré todo en perfecto lugar. La cama hecha, la vela apagada, el collar de Serilda devuelto a su caja. Pero la carta había desaparecido, y sobre la mesa había algo nuevo. Un broche, plata, delicada, con forma de puerta cerrada, sin nota, sin sello, solo un mensaje. Quédate donde perteneces. Me senté en el borde de la cama y me quedé mirándola hasta que la luna salió demasiado alto. Podría haber gritado, podría haber corrido, podría haber quemado cada carta y promesa con la que intentaron borrarme. En cambio, hice lo que más temían. Le respondí, no a Corwin. Pero vayamos a la historia. Cerraste la puerta antes de que pudiera hablar. Pero el silencio lo recuerda todo. Y esta vez no me olvidaría. Él le hizo su voto al anochecer. Pero me buscó cuando nadie lo miraba. Era el tipo de atardecer en el que el cielo olvida su color. Ni dorado ni gris. El jardín brillaba en un tenue resplandor lavanda. Y las ventanas del palacio lo reflejaban todo menos la verdad. Allí estaban, Corwin y Serilda, enmarcados por rosas y flanqueados por nobles, justo bajo el arco de la terraza de invierno. La multitud se inclinó, expectante. El sumo sacerdote abrió el pergamino de los votos vinculantes. La corte observaba a través del cristal y el velo, ansiosa por una unión, que era hermosa sobre el papel y venenosa bajo él. Y yo estaba allí, tras el segundo arco, lo suficientemente cerca para oír las palabras, lo suficientemente lejos para ser invisible. La ceremonia fue breve, como siempre ocurre cuando el resultado se decide a puerta cerrada. Juro servir y permanecer firme, dijo Corwin, con cada palabra deliberada. Juro honrarlo y elevarme, respondió Serilda con voz melosa. Se sonrieron, como desconocidos entrenados para demostrar afecto, como la realeza pintando el amor con pinceles impregnados de deber. El sacerdote selló el voto con una cinta de seda carmesí. El tribunal aplaudió, pero Corwin no vitoreó, ni siquiera movió la boca. Y mientras la multitud se agolpaba para felicitarlo, su mirada se desvió hacia un lado, a través del seto, a través del crepúsculo, a mí. Solo yo. Parecía un hombre coronado con grilletes. Y en ese instante, recordé la noche en que me encontró llorando junto a los establos. ¿Cómo no había dicho nada? Solo había dejado un pañuelo en el escalón junto a mí, y se había quedado sentado, sin decir palabra, hasta que el silencio me permitió respirar de nuevo. Él nunca me pidió que hablara. Él solo escuchó lo que yo no quería decir. Esa noche, el palacio celebró un banquete. No por amor, sino por poder. Bandejas doradas de caza asada. Vino de terciopelo. Músicos tocando canciones que a nadie le interesaban. Le serví vino a Serilda mientras ella contaba la historia del compromiso. Cómo Corwin le había pedido la mano con discreta elegancia. Cómo ella había aceptado con majestuoso orgullo. Mentiras envueltas en encaje. Cuando extendí la mano para rellenar la copa de Corwin, sus dedos rozaron los míos. Solo una vez. Solo lo suficiente. Más tarde, apareció una nota en mi habitación, impresa entre las páginas de un libro que no había tocado desde el invierno. La puerta del huerto del oeste. Medianoche. Quemé la nota después de leerla. No por culpa. Fuera de conservación. Algunas verdades son demasiado inflamables para guardarlas en cajones. A medianoche. Esperé bajo el arco de la puerta del huerto. Él vino, envuelto en una capa negra, sin corona, sin aliento. No dijimos nada al principio, porque nada se podía decir en el lenguaje del tribunal que no nos traicionara. Luego dio un paso adelante.
Hace 12 horas me prometí un trono, dijo. Asentí. ¿Y ahora? Dijo en voz más baja. Me doy cuenta de que solo puedo respirar en tu presencia. No me moví. No pude. Te busqué hoy, dijo, porque necesitaba saber que no lo había imaginado. ¿El silencio? Susurré. Él negó con la cabeza. El vínculo. Metió la mano en el bolsillo y sacó una cinta. Carmesí, la que se usaba para sellar el voto. Lo partió lentamente por la mitad. Guarda esto, dijo, para recordar la promesa que quería hacer. ¿A quién? Pregunté. Me miró como si yo fuera al mismo tiempo santuario y pecado. A la mujer que habla más alto sin decir palabra que toda la corte. Dijeron que yo era un error nacido de las sombras, así que me cubrieron de vergüenza y me enviaron lejos. La citación llegó con el amanecer, doblado en pergamino de marfil, sellado con el sello real y entregado sin mirarme a los ojos. El guardia que me lo entregó no esperó respuesta. No le hizo falta. El mensaje ya estaba decidido en habitaciones a las que jamás entraría. Por decreto del Consejo de la Reina, Lady Nora del ala interior será reasignada al claustro de Santa Mira hasta nuevo aviso. Las palabras eran cortantes, ásperas y empapadas de gracia. De ese tipo que huele a castigo disfrazado de decoro. No me habían dado una prueba, solo un final. Cerilda nunca volvió a mirarme a los ojos. Ni después del festín, ni después del jardín. Fueran cuales fuesen los rumores que se habían extendido, y sabía que se habían propagado como un reguero de pólvora avivado por la seda. Ella los había dejado llegar al consejo sin un ápice de negación. No me acusaron de traición, me acusaron de perturbación, como si el silencio pudiera ser tan peligroso. Me escoltaron fuera del palacio, con el mismo silencio que antaño habían usado para ocultar mi nombre, sin doncellas, sin despedidas, solo el eco de mis propios pasos por el pasillo que había recorrido durante años. Ahora un pasillo que ya no me recordaría. Solo apreté una cosa en la palma de mi mano. La cinta rota. No lloré. No entonces. Ni siquiera cuando pasé por la puerta donde una vez me dejaron fuera. Ni siquiera cuando las puertas del patio exterior resonaron tras de mí. Pero lo sentí. El desmoronamiento. El lento desmoronamiento de cada hilo que me había atado para sobrevivir. El claustro de Santa Mira se alzaba enclavado entre acantilados y mar, lejos de la crueldad dorada de la corte. Un lugar de penitencia, para mujeres olvidadas, para exiliadas silenciosas con demasiados secretos y pocos títulos para defenderlos. Me dieron una cama, una bata y un nombre que no era el mío. Hermana Olmo. Me dijeron que no honorara. Me dijeron que lo olvidara. Pero el silencio no olvida. Y yo tampoco. Los días se difuminaban entre la ceniza y la sal. Fregaba suelos de piedra y encendía velas de la capilla. Memorizaba himnos en los que no creía. Y cada noche soñaba con un príncipe con tinta en los dedos y una cinta rota en la mano. Pasaron las semanas. Luego, un mes. Ni una palabra de Corwin. Ni cartas. Ni mensajes robados. Solo el recuerdo de ese jardín y el roce de sus dedos contra los míos. Hasta que una mañana, al arrodillarme ante el altar, lo encontré escondido debajo de la palangana. Un papel doblado, sin sello, sin nombre. Solo una línea, escrita con una letra que habría reconocido incluso si hubiera sido ciega. Cometieron un error. Apreté el papel contra mi pecho y dejé que la verdad floreciera. Me habían expulsado como sombra, pero las sombras recuerdan la luz. Y yo no había terminado de hablar. El pasillo aún resuena con la mentira que dijeron. Y la tormenta no ha dejado de golpear. Fue la lluvia la que me hizo regresar. Ni un mensaje,
ni un indulto real. Solo la lluvia, implacable, fría y voraz, azotando el techo del claustro hasta que las puertas de la capilla temblaron en sus goznes. La hermana Marianne me encontró en la oscuridad, sosteniendo una vela que no permanecía encendida. Dijo que había un carruaje, sin distintivos, esperando en la puerta exterior. Un hombre con capucha, una prenda en la palma de la mano, el broche con forma de puerta, plateado y chamuscado. Él no habló. No lo necesitaba. Me estaban llamando de vuelta. No para honrarme, para usarme, para silenciarme para siempre, tal vez. Pero no me importó, porque si el palacio hubiera recordado mi nombre, aunque fuera con desprecio, significaba que la mentira que habían dicho había empezado a resquebrajarse. Regresé a la capital al amparo de la tormenta. La ciudad no había cambiado, tampoco los rostros, ocultos bajo velos y joyas. Pero yo sí. Ya no era la chica que esperaba tras las puertas. Era el eco que creían que se desvanecería. El carruaje se detuvo al borde de los terrenos reales, no en la puerta principal, sino cerca del salón oeste, el ala de servicio, el lugar donde una vez aprendí a desaparecer. Entré solo, sin anuncio, sin escolta, solo silencio, y la mentira que aún se aferraba a las piedras como moho. El salón estaba tal como lo recordaba, largo, arqueado, adornado con retratos de monarcas que gobernaban con dientes tras sonrisas. Los candelabros estaban encendidos, pero tenues. La alfombra roja estaba opaca. Las puertas estaban herméticamente cerradas. Pero lo escuché. El golpe, suave, rítmico, no en la entrada, sino desde dentro, como alguien atrapado tras la mentira. Di un paso adelante. No era una persona. Era el viento aullando a través de un cristal deformado, golpeando contra el borde podrido de una puerta lateral que nadie usaba. Pero en ese sonido, lo escuché. Mi nombre. No dormí. En lugar de eso, deambulé por el pasillo hasta que las velas se apagaron, hasta que el aire se volvió cortante con la hora antes del amanecer. Fue entonces cuando lo vi. Corwin. Se quedó en el otro extremo del pasillo, encapuchado, húmedo y cansado, como solo alguien que lleva la verdad podría estarlo. No estaba seguro de que vinieras, dijo. Me mandaron a buscar, respondí. No, dijo. Yo lo hice. Metió la mano en su abrigo y sacó el broche, el que había quedado en el claustro. ¿Aún lo llevas?, pregunté. Nunca lo dejé ir, dijo. Ni siquiera cuando me hicieron jurar que lo había hecho. Se acercó más y bajó la voz. La corte quiere un espectáculo, dijo. Están planeando una nueva ceremonia de votos, una renovación, para borrarlo todo. Se suponía que debías desfilar como penitente. ¿Y ahora? Ahora serás recordado como el que abrió la puerta que ellos sellaron. Lo miré fijamente. Eso podría arruinarte. Él sonrió. Me arruiné en el momento en que dejé de escucharte. Y entonces, por primera vez desde el jardín, volvió a tomar mi mano. La tormenta golpeó una vez más el cristal. Y esta vez no me di la vuelta. Una carta debajo de mi almohada no tenía firma, pero la verdad que contenía llevaba su aroma. La almohada estaba fría cuando la giré. Me había dado vueltas toda la noche, como suele ocurrir cuando los fantasmas son demasiado educados para entrar en la habitación, pero se quedan justo detrás de la puerta. La habitación que me habían dado no era mía, demasiado limpia, demasiado silenciosa, demasiado temporal, pero alguien me había encontrado de todos modos. Allí, bajo el lino, cuidadosamente doblada una vez, yacía una carta, sin sello, sin nombre, solo el aroma a bergamota y cedro, el aroma que se aferraba a la capa de Corwin cada vez que el viento lo azotaba. Me temblaban las manos al abrirlo. El papel estaba blando por haberlo sostenido.
rehecho con vacilación y riesgo. La tinta era oblicua, familiar y nítida, como la del hombre que nunca aprendió a hablar con claridad al escribir con el corazón. No lo anunciarán. Pero la votación está en marcha. 3 quieren que te devuelvan. 2 quieren que te callen. 1 ha ofrecido una moneda por tu desaparición. Y yo no he dicho ni una palabra. Porque cada palabra que digo, por ti, afila el cuchillo que te apuntan por la espalda. Pero he puesto algo en movimiento. Una verdad que no pueden enterrar. Empieza contigo. Doblé la carta y la coloqué debajo de mi bata. El palacio estaba despertando. Podía oírlo. El ajuste de los corsés, el tintineo de las copas, el ascenso de las orquestas ensayando canciones destinadas a cegarnos a todos. Hoy era la renovación real. Desfilarían con Cerilda y Corwin como dioses hechos carne. Y yo estaría escondida una vez más. A menos que salga, a menos que yo hable, a menos que hiciera lo que más temían antes que el escándalo. Recordado en voz alta. Pasé la mañana en el ala norte, donde los archivos del palacio guardaban antiguas invitaciones y libros de invitados, todos entintados, sellados y clasificados por rango y favor. Recorrí los estantes como una sombra, sacando un pergamino, luego otro. Y luego lo encontré, la lista de asistentes de la noche del voto original. Un registro de sirvienta, garabateado al final. Lady Nora vista en el pasillo a las 17 horas. Habían grabado mi presencia. Lo enterró bajo la nobleza. Pero estaba allí. El silencio había recordado. Y ahora quiero hablar. Esa noche, mientras la multitud se reunía en el gran salón, me situé detrás de la tercera columna desde el estrado, lo suficientemente cerca como para oír la respiración de la reina. Lo suficientemente cerca como para ver los dedos de Corwin crisparse al tomar de nuevo la mano de Cerilda. El sacerdote comenzó. Levantaron las manos, pero di un paso adelante. Solo una vez, solo lo suficiente. Desenrollé el disco y levanté la voz, no fuerte, pero sí clara. En este registro aparece mi nombre, dije. La noche que intentaste decir que nunca estuve allí. Jadeos, un crujido. Un silencio profundo como un trueno. Corwin se volvió hacia mí. Cerilda no lo notó. La reina se levantó, lenta y deliberadamente. ¿Te atreves? Lo recuerdo, dije, más alto. Yo estuve allí. El silencio me escuchó. Y ahora el tribunal también lo hará. Corwin se alejó de Cerilda. Cruzó el estrado y se paró a mi lado. Él tomó el pergamino de mi mano y lo sostuvo en alto. Que esto quede escrito en el libro de la verdad, dijo. Que ella no estaba detrás de una puerta. Ella era la puerta. Regresé la noche en que el espejo se rompió y los encontré bailando sobre mi tumba. El espejo se rompió durante el brindis final. Nadie admitió haberlo oído, no con claridad. Solo un leve crujido entre tanta música, tanto vino, tanta simulación. Pero yo conocía el sonido. Lo había soñado durante semanas. Era el espejo en la habitación de Cerilda. El dorado en plata, bendecido por el clero, del que se rumorea que no refleja tu rostro, sino tu verdad. Y ahora estaba roto. Grietas atravesando su reflejo. Dijeron que ella gritó. Dijeron que ella misma lo golpeó. Dijeron que mi nombre todavía resonaba en el cristal cuando lo hizo. Regresé al salón esa noche bajo el manto de la oscuridad y la verdad. El gran salón se había vaciado. Los asistentes se dispersaron. Pero el aroma a rosas y vino derramado aún flotaba en el aire, denso y embriagador, como un engaño al intentar perfumarse. Pasé por la sala del trono, más allá de las escaleras de mármol, y a la habitación donde una vez colgó mi retrato, no en pintura, sino en el recuerdo.
Una habitación donde reí una vez. Lloré 2 veces. Llamé demasiadas veces en silencio. Ahora olía a humo. Habían encendido el hogar, pero no para calentarse. Estaban quemando documentos. Entré sin llamar. La reina estaba sentada junto al fuego. Serilda estaba a su lado. Corwin permanecía aparte, con los brazos cruzados, sin mirarlos. «No te invitaron», dijo Serilda con voz fina como el papel. «No era necesario», dije. Corwin miró hacia arriba. Nuestras miradas se cruzaron, y en ese momento vi lo que habían tratado de ocultar. Los pergaminos en el fuego no eran solo registros judiciales. Eran renovaciones de votos. No firmado. «Se estaban preparando para borrarme», dije. «No borrar», dijo la reina. «Contener». Corwin dio un paso al frente. «No acepté esto». Serilda se rió, amarga, rota. «No», dijo ella. «Solo estuviste a mi lado mientras construían la pira». Caminé hasta el centro de la habitación y coloqué una cinta sobre la mesa. Elú, carmesí desgarrado. «Mi silencio no fue consentimiento», dije. «Y nunca más lo será». La reina se levantó. Su voz era baja. «¿Y ahora qué esperas?» Miré a Corwin. «Espero que la verdad se mantenga, aunque ninguno de nosotros lo haga». Más tarde, cuando la cámara se vació y solo quedamos Corwin y yo, él vino a mi lado lentamente. «No pude detenerlo», dijo. «Pero tampoco dije nada. Dejaste que me enterraran». «Lo sé». Le entregué la cinta de nuevo. «Esta vez, no lo dejes caer». Él no lo hizo. Lo presionó contra sus labios, y por primera vez lo vi llorar. No por mí. Para nosotros. Por la verdad silenciada durante demasiado tiempo. Él gritó mi nombre delante de todos ellos, y la corona tembló en sus manos temblorosas. La sala del trono nunca fue construida para la honestidad. Fue construido para la exhibición. Mármol y espejos, arcos pensados para amplificar los aplausos, no la verdad. Pulido cada centímetro para cegar al ojo común de las sombras que se ocultaban tras cada corona y sonrisa de cortesano. Pero esta mañana, las sombras se negaron a permanecer en silencio. Se había convocado el consejo. La nobleza se reunió. Una audiencia de reconciliación. La llamaron. Una última oportunidad para acallar el escándalo y restaurar la paz. Serilda permanecía junto al trono, vestida de luto azul, con la corona brillando fríamente sobre su frente. La reina estaba sentada a su lado, con la espalda recta y los labios apretados. El arzobispo de Beiros sostenía el pergamino de silencio, un registro formal de cargos que nunca se pronunciaban en voz alta, pero que, de todos modos, se grababan en tinta. Me quedé al pie del estrado, solo, sin guardias, sin aliados, solo yo, hasta que lo dijo. Su nombre aún no había sido leído cuando Corwin dio un paso adelante. La cámara quedó en silencio, y dijo mi nombre. Nora del ala este. Claro, firme, irrefutable. Se giró y miró al consejo. La llamó por su nombre, porque este tribunal lleva demasiado tiempo fingiendo no saberlo. Jadeos. 1 año de sedas. La mano de la reina se crispó. Serilda palideció. Continuó. Ella no es un susurro. No es un error. No es una sombra que se pueda guardar o moldear. Es testigo del silencio de este reino. Y la guardiana de su verdad. La corona en la cabeza de Serilda se inclinó. No por la mano, sino por el peso. Extendió la mano para sujetarlo. Le temblaban los dedos. Di un paso adelante, con el corazón palpitante y la voz clara. Cerraste la puerta antes de que pudiera hablar. Me giré para mirarlos a todos. Pero recuerdo lo que se dijo detrás de eso. Una noble se levantó. Esto no es protocolo. Un duque a su lado se burló. Esto es sentimentalismo. Corwin sacó su espada, no como una amenaza, sino como una declaración.
Que comience entonces la nueva era con la verdad. Me entregó la espada. No lo tomé. En lugar de eso, metí la mano en mi capa y saqué el broche. Plata. En forma de puerta. Quemado en un borde. Esto me lo dieron cuando estuve exiliado. Una señal de silencio. Lo giré en mi palma. Lo devuelvo ahora. No es una rendición, sino un ajuste de cuentas. Lo coloqué en el suelo. El sonido resonó más fuerte que la corona de arriba. No me arrestaron. No se inclinaron. Ellos no aplaudieron. Pero ellos escucharon. Y por primera vez desde que me escondí, lo vi. Su silencio había cambiado. No me gusta el amor, pero en respeto. Y eso fue suficiente. Corwin tomó mi mano. En público. En la corte. Sin vergüenza. La reina no lo detuvo. Serilda no habló. Pero su corona nunca volvió a quedar derecha. Me quedé donde me dijeron que me arrodillara. Y esta vez dejé la puerta abierta de par en par. La puerta nunca estuvo pensada para abrirse desde dentro. Era de roble, con refuerzos de hierro, tallado con el escudo real. Un símbolo de poder, de distancia, de decisiones tomadas sin testigos. Y ahora me encontraba frente a ella, no como una sirvienta, no como una sombra, sino como la mujer a la que una vez silenciaron y enviaron lejos. Yo no llamé, no esperé. Giré la manija y pasó a través. La sala del Alto Consejo estaba medio iluminada, medio llena y completamente preparada. La reina se sentó a la cabecera, pero ya no se sentía cómoda. Sus ojos estaban surcados por el insomnio. Serilda estaba de pie a su lado, aunque no llevaba la corona desde el enfrentamiento. El arzobispo parecía mayor que días atrás. Y Corwin estaba esperando junto a la silla vacía al lado de la reina. Una vez fue mío solo de nombre. El lugar donde los susurros se enviaban a morir. Ahora, en verdad, era mío. Caminé hacia adelante. Todas las miradas me seguían. Esperaban humildad. Les di presencia. Esperaban una disculpa. Les di memoria. Me enseñaron, dije con voz firme, que el poder solo escucha los ecos de sí mismo. Metí la mano en mi bolso y coloqué un pergamino doblado sobre la mesa. La verdad ha resonado durante demasiado tiempo. Era el decreto real, sin firmar, que me había exiliado. Lo conservé como recuerdo de mi desgracia. Hoy fue la prueba. La reina lo leyó. Lentamente. Le temblaban las manos. Yo no autoricé esto, dijo. Pero lo dejaste pasar, respondí. Corwin se puso a mi lado. Esto no es una petición, dijo. Es un ajuste de cuentas. Se dirigió al consejo. Mi voto permanece con ella. Silencio. Luego, un lento asentimiento del duque de Rallis. Luego otro del marqués de Beir. Y luego, por último, del propio arzobispo. Este tribunal, dijo en voz baja, reconoce el derecho de Nora, del ala este, a hablar libremente y a ser escuchada en su totalidad. No, lloré. No cuando llamaron mi nombre apropiadamente. No cuando Serilda renunció sin decir palabra. Ni siquiera cuando la reina volvió su mirada hacia las ventanas, como si el cielo contuviera más respuestas que yo. Pero lloré después, en el jardín, donde Corin me encontró. «¿Abriste la puerta?», dijo. «No», respondí. «Yo era la puerta. Simplemente dejé de dejar que la cerraran». Él sonrió, pequeño, suave, lleno de orgullo, y luego metió la mano en su abrigo. Esta vez, no con cinta, pero con un anillo. Sin ceremonia, sin trompeta, sin trono. Solo nosotros. Y el silencio, por fin en paz.